Malempu masija itebbang. Iya nengka aju ko ala e malempu tappa itebbang masija. Biasa tu pejabat e ko engka malempu tappa masija ipecat. Iya ko engka majekko, monro metta iya tu, nengka aju majekko, monro metta. Tapi iya toni tebbang matteru tama dapureng. Itunumi. Jadi idi pejabat e ko mettai monro hati-hati ki. Aja kamma majekkoi, na mettai monro, langsung itu tama dapureng e matu ko mate. Aga terjadi upa paringerrangi memang. Kemudian, iya tu lokae ko mabbuai jantunna tu jolo, pita de na pita buana. Aga maknana, ko engka gaga memu jama atimmu je mupakanjaki. Imonri pi assele'na, keikhlasanmu lebih dulu. Ini tu maknana. Ko engka gaga je teppa maddeke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan saya muliakan alena Anre Gurutta Al Mukarram Kiai Haji Abdul Malik Tiba selaku Syuriah PCNU Kabupaten Sidenreng Rappang dan juga sekaligus Direktur Pondok Pesantren As-Salman. Yang saya hormati dan saya muliakan Al Mukarram Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellulimpoe, dalam hal ini Ustaz Mustafa. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak yang mewakili Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Sidrap, Ibu Koordinator Wilayah, seluruh pejabat dari Dinas Pendidikan, para tenaga pendidik, terkhusus kepada Kepala Sekolah SD Negeri 3 ETTG. dan seluruh orang tua santri, para sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, Bapak Kepala Desa, Bapak Imam dan pegawai sarang, seluruh hadirin dan hadirat, anak-anakku yang saya cintai, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Saya diminta tadi menyampaikan dua hal. Yang pertama adalah hikmah maulid, yang kedua doa. Tapi untuk yang kedua, saya serahkan lokko alena Gurutta Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Malik Tiba. Mohon Pak Kiai kesediaannya untuk baca doa, karena beliau adalah zuriyah. Tanfiziyah tidak boleh baca doa selama ada zuriyah. Ini aturan di Nahdlatul Ulama ini. Iya. Jadi, alhamdulillah, engkaki pada hadere, mudah-mudahan iyaro sininna tau matoanna anana'ta engkae massikola okko onrongngewe, makkotopa paimeng sininna engkae mabbere, immaggi na tello, iyare'ga anu engkae ipakengka ri lalenna iya wettuewe, mammagi-magi nakennaki pappaseng tau panrita. "Man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka, namo sisebbumi rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi. Iya nassabari naibaca sejarana, nairampe-rampe kissana Nabitta, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah, maka iyatu tauwe de nasalaiwi lino kecuali dalam keadaan namasei Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako engka aga-aga tabawa ko mammaulu'i, insya Allah iya pabbereta mancaji barakkai, meninggal dalam keadaan husnul khatimah, insya Allah. Jadi, iyatu barakka'na yasengnge mauli luar biasa. Bahkan kemarin saya sempat baca-baca, ada tulisan ulama kita, Kiai Khalil Bangkalan, dan itu dikutip oleh Gus Dewa, bahwa siapa yang melaksanakan maulid rumah, ko mammaulu okko bolana, maka insya Allah, Kiai Khalil Bangkalan pernah mengatakan, iyatu bolae de nanrei api gangka sitaung. Itu cuma iyaro mauli bolae wita mammulani teddeng. Mauli masigi mani maega. Dulunya itu dari rumah ke rumah bermaulid. Makkedai pesanna tau panrita ini, Kiai Khalil Bangkalan adalah salah satu guru dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Jadi pendiri Nahdlatul Ulama. Narampei tau panrita Walli rampei, makkeda iyako engka tau mammaulu okko bolana, sitaung iyatu bolae de nanre api, pattola bala memang. Ini salah satu keberkahan okko kampotta Tete Aji luar biasa, ka Pondok Pesantren Tahfizul Quran, simakna kampongnge. Salama engka nana'ta koro mangaji, insya Allah de naturung abalae okko. Nasaba Puang Allah Ta'ala janciki. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inni ahammu bi azabi falamma ra'aital umural masajid wa julasa'il Quran wa wildanil Islam." Meloka panoi abalae ko siddie kampong. Seakan-akan Puang Allah Ta'ala makkeda, "Meloka paturungi abalae ko Tete Aji, okko Desa Polewali." Tapi utahangngi, magai, "Falamma ra'aital umural masajid," engka mopi terrosi masigie. "Wa julasa'il Quran," engka mopi tauwe tuda-tuda bacai Korangnge. "Wa wildanil Islam," anak-anak biccu'e maggurui agama, anak-anak biccu'e massalawa'e makkoe, anak-anak biccu'e lao masigie, iyanatu tolak iya balae. Iyanatu nakkeda Nabitta, teriakannya anak kecil di rumah Allah adalah membuka pintu rahmat, dan itulah yang menyebabkan datang berkah dari langit. Makanya ko engka anak biccu tama masigi nagora-gora mario, aja mota macai. Iyami ko ambo nagora parelluki macai. Iya ko anakna de namarigaga, tapi anak kecil, bukan yang mumayyiz, yang masih kecil. Teriakannya anak kecil, kata Nabi, di dalam masjid itulah membuka pintu rahmat. Nabukka pintu pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian, iya wennie mammauluki engka temana, kita terapkan nilai-nilai akhlak dan ibadah. Iyana akhlak e marejji ladde. Magguru tae paddissengeng ilmu, belum tentu dia bagus akhlaknya. Tapi iya nengka tau makanja akhlakna, insya Allah manyamengi pattuju. Iyako engka tau macca na masala akhlakna, marejji tu. Tapi iyako engka tau makanja akhlakna namo de namacca, insya Allah engka barakka'na. Karena Nabi diutus, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak." Jadi, iyatu Nabitta yutusu untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Iyatu Nabitta akkacuereng sukku ko akhlak e. Jadi, iyako meloki mitai maga pendidikan yang sebenarnya, makanya saya sering mengatakan pendidikan pondok pesantren itu luar biasa, Pak Bu. Dinas juga tidak boleh kita, maderri ka tiap makkeda, mestinya ini pendidikan ala pesantren dan pendidikan ala dinas pendidikan itu digabungkan. Nasaba magai, iya pendidikanna pondok e, engka ciddi pendidikan itu masuk dalam pendidikan tasawuf. Kega? Mematikan dan menghidupkan. Ini yang tidak dipakai. Kega se mematikan? Ya nengka anak-anak melanggar, biasa ipabbissa WC. Nengka anak-anak nagasa sibanna, biasa ipabbissa WC. Mega orang tua tersinggung. Anakku usuro mi lao massikola, de usuro lao mabbissa WC. Padahal de napahangi. Iyaro anak-anak e biasa betta itu karena kesombongan. Tapi ketika dia mencuci WC, maka sifat sombongnya akan hilang. Itu yang dimaksud dengan mematikan. Tapi mega tau matoa de nulle tangi ero. Aseng anakku suro lao sikolae, melo makko maccai, de umelo narekko mabbissa WC, de umelo ko masserring, de namelo makko, ini yang jadi masalah. Kenapa? Karena pendidikan karakter itu memang penting. Makanya okko anak SD mabiccu mopi anak-anak e, makanja ti Pak Guru, Pak. Tapi tempat pendidikan pertama yang mestinya adalah ibu. Tania bapak, indo e memetto. Narekko engka anak-anak sukses, itu di balik ada ibu yang hebat. Namotu lakkai ko berhasil li baineta tomi jago. Iya. Saya bisa kasih bukti, Pak. Soeharto orang hebat, tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat, tapi ketika Ibu Ainun wafat, selesai. Susilo Bambang Yudhoyono, dua kali dia menjabat presiden, tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Magai, laki-laki yang hebat itu ada wanita yang hebat di sampingnya. Jadi aja tacapai makkunrai. Makanya saya itu, Pak Bu, jarang berdoa. Saya lebih banyak menitip ke ibu dengan ke istri. Karena saya pernah diwasiatkan, biasa ka napasa gurutta, "Nak, tiga kali lipat lebih cepat doanya istri daripada suami." Kada wa cocok ni, bainena isuro millau doang. Nah, megapa tu baine tuli maddareke ni. Ya nengka baine cede-cede maddareke, cede-cede maddareke, apa tola siseng. Tapi de to gaga ko to? Alhamdulillah. Aja taddareke, Bu. Hati-hati ki, aja taddareke. Magai? Iya tu idi makkunraie macawe ki pole okko Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko mattampui makkunraie, nyameng pa tu millau doang. Malaikat yang menunggu doanya. Manfaatkan, mega po tu naseng, "Ude je kasi nassempajang lakkaikku." Aja na taddareke, illau doa bawanni, talengngi hidayah lakkaikku ko nawedding massempajang. Makkiro. Jadi anak-anakta idi tu didi, pendidikan pertama adalah rumah. Biasa ka narampeng gurutta makkedena, iyako pendidikan mappammulai itampu tauwe didi memenni. Baca memenni korang, ko kui laleng tampu'na wettanna indo'e. Bahkan engka lalo makkeda, sebelum yakkibua, mabela paiye. Addibu auladakum qabla an wiladatikum. Pakkiada memangngi anakmu riolo temmujajianna. Jadi sebelum yakkibua, pakanjaki memanni, pega yaseng, anrena. Mappammula jolo gare, ite gare, makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, katu caramana makkeda, iyaro indo'na Nabitta makkunrai makanja ladda ampena, makanja akhlakna, matanre siri. Lobet. Tabe. Iya. Lobe ni ciddi ko mate tu iya matu pajana. Iya. Jadi, iyaro indo'na Nabitta makkunrai pakanja'na, napiara alena. Ambo'na Nabitta aroane malempu, titani gare. Makkunrai makanja siala aroane malempu, ana'na madeceng. Iyatu ampai welareng itu mappabbati itu. Iya iko kalloloi ko meko mabbaine aja muakkada macantik ni makanja aja ha. Ita-itai jolo poleangenna. Makkedai gurutta, namotu kongka kaniki tuo ko kabbeang roppoe, makanja tu subur, maloppo, tapi madenni mi buana. Iya nengka kaniki tuo ko kabbeang roppoe tu dentu memang makanja buana. Maega sa buana tapi madenni mi. Macommo, iko kalloloi ko meko mabbaine sappa-sappa ko makkunrai makanja. Aja nakkeda cantikna mi apa iya makkokkoe, engka manenni modele. Engka manenni makae cantik, apalagi ko kamera napake, 360, degaga. Namo iyaro jarawakangnge tadde manetto. Kalamanna siruntu pi matu naseng makkomi je pe aslinna. Ini hati-hati ko iko kalloloi. Aja na gara-gara HP mualaba he. Iyanaro nabitta, indo'na makkunrai pakanja'na, ambo'na makanja. Sialai jajiang wija-wija madeceng. Tapi tacobai gare bali. Makkunrai kurassiri, siruntu arone gimpe. Toto ko madecengi anakna. Iyanatu ampai ko to mammaulu to bawa tello. Agguruangeng iyaro makkeda iyaro anakmu pappadai telloe, iyatu tello iti'e ku ibawai lokko manu'e narrangiwi, mabbebboi matu tette'i mancaji iti, tapi manu'e mi nacciori. Makkoga? Makko alani gare tello iti tati lokko manu'e narrangi manu'e. Atau narrangi manilaing marrangi. Iyako mabbebboi tette'i mancaji iti, tapi niga nacciori tennia itie, manilae. Makkedai tau panrita, iyako engka anakmu na de namakanja pendidikanna ko kui bolamu, bawangngi kiaiye naiya marrangi, nassiori sipa'na kiaiye. Itu maknanya kenapa telur. Tello, bawai anakmu lokkoro nalena marrangi nacciori sipa'na tau panritae. Iyako engka anakta betta, ambo'na de naberes, patamai pesantren. Biarkan kiai yang mendidik. Apa iyako tau panritae nadidii, nacciori tu akhlakna tau panritae. Iyo pokokku ibolae tu ai maderri de naberes. Iyo poko makanja'mu ya alhamdulillah. Pak mega de nurulle patuju, apalagi HP makkokkoe bahaya ladde. Kemudian upasengi iyaro anak taunna mappamula ko he, mappamula ko he. Bottingi, selesai bottingi matu, engka tu idi tradisitta okko tomi Indonesia wita maega, terkhusus Sulawesi Selatan, lebih khusus Sidenreng Rappeng. Iyana pura mappabbotting tappa lao iya massiara kuburu. Makkuaga? De tu gaga jolo najama laingnge, tappa iyaro massiara kuburu. Cuma engkami masalana, makanja iya gagaehe, engkami masalana, iyaro idi lao massiara kuburu ko botting paru, sembaraki buru ilaui. Padahal mestinya iya ko botting paru, langsung tabawa lokko kiburu wallie. Massiara kuburu ko kiburu'na wallie, millau doangengngi wallie, purapi millau doangeng wallie, nappa ko millau doang. Bacangngi Fatihah tau panritae, bacangngi surah Al-Ikhlas, bacangngi surah Yasin, meki battahlil silahkan. Pura iyaro, illau doanni, eh Puang, talengnga barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritaewe. Iyanaro yaseng tawassul. Iyo poidi, de napahang, lao iyo ko kiburue kagora-gora. He, engkani me appomu pura pabbaine he. Aja musokkangi, aja mulasai, aja muekke, aja mu, woi, nanna paga. Nasala-sala batena. Engka he. Jadi iya ko to melo purani botting pari, bawa lo ko kiburu, engka kiburu na gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Engka kiburu na gurutta Kalipa Baja. Engka kiburu na gurutta Saada Sengkang. Engka kiburu na gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Okkoro tabawa, tasuro lo siaraiwi, nabacangi Fatihah, nabacangi surah Al-Ikhlas, nappa millau doang ko Puang Allah Taala, "Eh, Puang, talengnga kasi barakka. Anak-anak dan keturunanku talengngi barakka pada barakka engkae talengngi tau panritaewe." Meminta hal yang sama. Makkuitu mpai suro lo massiara kuburu. Iyo pu idi nenena mi iyaro de'e namanessa. Naseng nenemu ya, de' itu napassempajang, nenemu ya paboto, aja mulo siare je itu, monripi. Barakka'mi melo isuro lo millauwi. Kepesanna gurutta Pak Doktor Kiai Abdul Malik, kemarin beliau sempat saya ambil ceramahnya itu, beliau kita mengatakan tawassul dengan tawassul. Iya ko tawassul, minta kepada Allah hal yang sama. Iya ko to millau langsung ko to matewe, tawassul. Itu yang musyrik. Iyaro mega idi, oh Puang anu, passalama kai. Manengka to mate disuruh millau, millau do. Ini yang banyak keliru. Tapahanni, Bu? Ah, iya, iya loki massiara kuburu. Iya kanja'na siara kuburu mau mengikuti sunnah Nabi engka he. Kita terapkan nilai-nilai akhlak dan ibadah. Iya ko meki maccuri Nabitta massiara kuburu, wenni Jumat tette 11, subuh pi tarewa. Telle maperreng. De' nawedding makkalompo. Kenapa Rasulullah diperintahkan ziarah? Gurutta Habib Puang Makkah Mursyid Tarekat Khalwatiyah Sufi Al-Makassari pernah menyampaikan begini ketika di NU, acara NU itu dia sampaikan bahwa makki sitongenna. Bikene iyaro paddoangengnge lettu, makkeda aja natollo massiara kuburu, lettu mo paddoangengnge. Kurang apa doanya Nabi? Naiya Nabitta, Pak, kenro-kenroi millau doang itarima. Tapi kenapa dia ziarah ke kubur? Karena liammi mettoi. Bahkan ada riwayat yang mengatakan setiap malam Jumat ruhnya orang yang meninggal, yang telah wafat itu dikembalikan ke kuburnya. Jaji engka memetti tu ruhna tau matewe parewa lokko kiburu'na ko wenni Juma'i. Makanya ko meki siruntu lo wenni Jumaki. Pesa moki lo massiara kuburu wenni Juma, Bu? Tacoba-cobai. Iya. Biasa muya ucoba-coba. Ka kiburu macawe ko pole bolae, dekat dari Kulo itu, kiburu'na Sayyid Karama. Salah satu ulama yang ada di Kulo itu langsung dari Hadramaut, dari Yaman. Iyaro tau panritae karamahnya itu diceritakan masyarakat, naparoko kalukue nalai buana. Jadi meloi mahakeka tau mappabbotting, na degaga roane makkenre. Makkunrai maneng, nagorai nasau pussaye. Meki je mala kaluku rakko na de je gaga pakkenre e, nasatajani ndo. Nagoraimi kalukue kada noko jolo, meloi te malai buamu, roko kaluku loko pacciri-ciringnge, nasappiwi te buana nappa tokko pemeng. Iyanaro nakkeda sayye karama, pa iyako sayye ara, iyako karama makarama, nasaba makkeda naparoko kalukue nalai buana. Itu para waliullah seperti itu, karena doanya diterima. Kuburannya masih ada di Kulo. Jadi, iyaro saya biasa datang berziarah. Jadi, iyako meki massiara makanja, cadiddi, tengnga benni, wenni Juma, tette 12 pi, talao. Subuh pi tarewa, liang memang topa, magai apa makkeda metto ti, makko to matu ko mate. Makanja me, tattamba metto teppai ko to pole massiara kuburu, makkeda wae, makko matu ko mate, monro cadiddi ko tangngana padangnge we degaga, degaga tau pewaiye. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, ziarah kubur bisa menambah iman. Yopo idi, de natattamba teppai, Pak, marrombongengngi, lao tomi masselfie. Nakkani limanna naseng, "Poti jolo, poti jolo." Nakkai, iya, ipoto di, nappa napatama ko Facebook e, "Semoga dilapangkan kuburnya." Aga ilapang. Na de muillau doangengngi. Itu kira. De to nakko tau teteje. Alhamdulillah. Tapi iya ko mega bicara, mega nakenna. Nah. Ajarkan anak-anak kita ziarah. Tapaggurui anakta lao massiara kuburu, paccioi. Ikutkan, tapaggurui supaya nanti ketika dia besar bisa terbiasa ziarah. Aja tapittaui, "He, kiburu te, anu, anu." Idi mi je magala mappabittau. Nasawui wenni Juma'i aja monro. Iyaro wenni Juma'i justru makanja. Magi na makanja ko wenni Juma'i, nasaba iyaro wenni Juma doa diterima. Engka lalo tu caramana gurutta Kiai Haji, nika senna Guru Sakumpul Martapura, Kiai Haji Muhammad Said Abdul Ghani. Dan ternyata ada ulama kita yang memberitahu saya, salah seorang, cuma dia tidak mau dikasih disebut ulama. muridna gurutta masih MAI dulu. Karena As'adiyah Sengkang dulu itu kan MAI, Madrasah Arabia Islam. Kemudian gurutta Mangkoso, Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle juga mendirikan di situ juga MAI awalnya, nanti dirubah itu menjadi DDI Mangkoso. Masih MAI dulu. Yalengngi kitta okko gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, 2 taungngi magguru nele kitta. Katanya itu Riyadus Shalihin. Kitab itu kitab gundul, tapi de nisseng bacai. Napodang gurutta, nasaba de je wisseng bacai, Puang, nasaba bawa-bawani. Itu ke Kendari. Natillau Kendari, itu masih keluarganya, kalau ndak salah masih sepupu dua kali atau sepupu tiga kali dengan gurutta Khalifah Baja. Beliau itu dekat. Napodangnga naseng, iya tu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Pak Ustaz. Iya ko iya makkedaka de namate. Ka magai? Naseng nalengnga iyaro kitta e nasuro bacai, de wisseng bacai, tapi napaseng ma, makkeda iya ko meko mappaggurung iya tu gagae, oto ko massempajang ko wenni dua rakang, mubukkai nappa muaggurui bacai. Ternyata iya napura massempajang nabukka iyaro kitta e, engka tui gurutta tudang okko yolona. Dan dia yang membacakan, najelaskangi kada makkoe, nappa napoda kada gangkana iyaro. Sampai istrinya itu memberitahu saya, "Pak Ustaz, maderri wangkalinga sipabbicara, deni witai." Coba, itu gurutta. Jadi ulama seperti itu, Pak, waliullah. Nasaba iya tu walie de namate, Puang Allah Ta'ala mato makkeda. Bahkan dia bisa memberi rezeki. Coba gare. Jadi ulama kita seperti itu luar biasa, Pak. De ye di okkoe kampote tu ampa ya, Pak, maponco bicaraku. Nangka tau makkeda tu maulid e bid'ah, tau macilake tu tau mammolu, tau tama ranaka. Cidi bang maponco ba bicaraku, de gaga dalele upakeangi. Makkeda ma bawang. Ite gare gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammolu ga? Mammolu. Gurutta Saada. Gurutta Kali Pabaja, gurutta Kali Sidenreng, na mammaulu maneng ro. Gurutta Kali Bone, mammaulu, gurutta Soppe, mammaulu. Mape nancaji walli. Iya ko iya maulu e nacacca Nabitta, nacacca Puang Allah Ta'ala, de namuki mancaji walli. Jure. Napammaulu maneng ro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, maccenne maccarama mauli siba Isra Mi'raj, mabbarasanji topa. Iya ke tu barasanji siba mauli e bid'ah, laicacca memang ni ko Puang Allah Ta'ala, tapi kenapa justru dia diangkat menjadi waliullah? Iya bannaro ajana tamabela, tapi tasappani gare iyaro tau tuli makkeda bid'ah, maulid haram, masuk neraka, engkaga tau panritana mancaji walli. Maponcomi, Pak, ajana tau mabela makkutana. Itu gare. Iyanaro bawang tala dasar. Ulama kita, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, lettu Soppe, lettu Bone mammaulu. Dia bisa mendapatkan keberkahan dari Allah. Jadi, iya tu maulu e, Pak, de gaga. Cuma memang iya mauli e mega mi je tau sala-salang. Iya ko to mammaulu, to massidekka, mangkalinga carama. Iyana riaseng mammaulu. Iya ko to lao mallagai tello, mammaulu-maulu ki asenna. Sisala itu. Iya ko maulu, lao mangkalinga carama. Massidekka ki, mammaulu. Iya mi ko dobolo ni, mammaulu-maulu, tau matoana mallagai tello. Meka mitai matu, nulle geppereng. Balika mitai. Itu. Iya. Iya tu Nabitta, Pak, bukan meki maccio ri akhlakna. Degaga cau tanre siri Nabitta, bitina bawang pita, na macella rupanna masiri. Iya ko engka gaga de memang nanalai ko de nialeng, apalagi mena lagai, mabelani. Jaji iya tu tau melo lao mammaulu, tau melomi maccio ri ampena Nabitta, de nala gaga ko de nialeng. Iya ko memang lagi de memang na, meka mitai matu, naulle geppereng. Iya. Makkiro, tasotingi matu. Akkeda bukkani hae. Tapi engka tau panrita, gurutta na almarhum Kiai Haji Sanusi Baco. Laitania ko tauwe makkeda maga hukumna pake mallagai tello, naseng marepa je tu mallagai tello te makkeda gare gurutta. Lebbina 30 taung mammaulu, depa nengka uruntu tau mallagai tello ko mammaului. Naseng okko pakkie matu mallagai tello, naseng de to gaga uruntu tu massike dagimi. Pak naseng tu ko mallagai tello sijagguru ko riga nalolongeng. Iya ko massike daging melomi malai maega. Magai barakka'na toro nasappa. Iya, Pak. Iya Sidrap, onronna tello e jaji, apalagi allekko tete aji, iya, papammanu. Pura mammaulu, Pak, ko allekkuang, Pak, pammanu mallagai tello. Jadi, makkedaka, "Yasi, iye." Magai, ternyata barakka. Jadi, de memang to tu, Pak, nulle pada Isra Mi'raj e sibawa mauli e de nulle. Iyako Isra Mi'raj tangundang, de nasiaga tau engka. Iyako maulu maderri de niundang tau nengka. Magai silaingeng memang tu, makkeda tau panrita, de gaga sempajang kene tania nabitta. Iya. De gaga uleng Ramalang, berpuasa kewajiban puasa di Ramadan kene tania nabitta. Jadi yase memang tu itu, bahkan Al-Quran itu bukan karena seandainya bukan Rasulullah. Jadi, tapahang ya, de namarigaga tala, Bu, aja namega. Iya, iya tu nengka malai mega, karena de gaga tawana, makkomi tu sitongenna. Tokko naro kehidupangnge, ita nengka tau mega nakokko matu kada tau ceccengi. Iya, makkotiha, i magampang ti tanre tau cecceng. Iya. Idi Pak Desa magampang. Ko meki missengi makkeda kega wargaku macecceng, tapatettonga banni bura napa tasuro lo mala iya nalai maega, karena tau ceccengi. Iya, Pak, engka meto tu setang, Pak, iya nengka tau, engka tu bahasa setang metu monrine tu, iya ko makkeda takkalai, setang itu. Iya nengka tau makkeda takkalai, mabbage nasi kotak ite naseng takkalai, nala dua iya tu. Takkala moi itu. Iya nakkeda takkala moi de. Naseng de takkala moi okko ka yawana bura e taroi. Itu. Jadi, de to aja mo talesse, Bu, okko moki tu tudang. De to suroki madde, de to. Iya tu makkeda takkalai bahaya, nengka tau makkeda takkalai bahaya ladde iya tu. Nggih. Makanya upasengi iya tu ampai Pak Bu sebenarnya karena kecintaan kita kepada Rasulullah. Iyaro tomatoatta riolo makanja metu ije ro pahanna. Maccai, maccai mala agguruangeng. Anak monre mana tu namega ladde bicaranna. Itu, iya tomatoa riolo de namega bicara tapi napannessa ko kampang kaukenna. Onro tona tu paddissengenna tomatoae, yase memetto itu, cuma megami de naruntui dallelena. De nissengi makkadaga, nasaba naggurui memettomi. Anak monri to manatu tuli makkutana, kinri dallelena, mana hadisnya? Ya lesi haddesa nasa, semoga. Itu makanya ka. Iya napanrasai Pak KUA makkokkoe, penyuluh agama. Iya napanrasai. Sininna jama-jamangnge, megani pasalai. Makanya upasengi, orang tua dulu itu begitu, Pak. Ilmunya itu sederhana sekali sebenarnya. Padahal ada dalilnya. Kan dalilnya. Saya kemarin ketika bersama dengan Kiai Mun'in di Makassar beberapa bulan itu, sempat mendampingi beliau 3 hari 3 malam, itu bincang-bincang. Okkoniro napau makkeda, sebenarnya kue, mulai dari kue, caranya itu tau panrita biasa wallie, napasallangi tauwe, napasalleng tu aseng-asenna benda. Islam, sampai kue itu dia Islamkan. Istilahnya napasalleng asenna. Asenna narubah, napancaji supaya engka maknana. Iyanatu ampai tomatoatta riolo makanja mana tu asenna beppana, anak monri to manatu makaleleang asenna beppana. Iya tomatoa riolo kan ka mana to, makkeda suwella, solawat. Maka iyanaro usappa telusuri, oh, ternyata engka metto maknana solawat. Kadaki di suwella. Al-katiri sholat, makkedaki di katiri salah. Itu kere. Jadi ulama dulu begitu. Pasok dari kata fasalli li rabbika. Jadi memang begitu waliullah mengislamkan. Tapi pada iya he, batalloka. Magi na makamoje gaga, mana tanya takke aju yala. Magi na loka siladaki messangi. Apalagi wita na tania anak loka, nala tapi indo loka. Silada metto ambo na messangi loka. Iya ko mammauluki na loka denni makoro manyameng ya beng. Iya ko makkilo pone, sulla mate messangi made. Tapi makkiro, mana poji ko marajai. Supaya nampak, iya tu batallokai dega majjekko malempu maneng, engka ga majjekko. Degaga. De tu ga batalloka majjekko nalabbirengngi malemmae naiya polomi. Ko matana ibuana pada iya pak rojomi, de na majjekko. Nah, itu nasuroka kada lempuko. Iyanatu sipa'na lokai muala malempu, de itu namajekko lokai. Yopu idi malempu, mega rupanna, engka lempu kandao. Malempu nappelleko, malempu itu kandao, de napala ko de nigettellokko idi. Lempu pabbage, iyatu tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage dua nala. Meka mitai mate, nang kedua nawiccang. Lempu kandau iyatu. Engka tau tu lempu becci, ya sigettengi pa nappa malempu. Engka tau mako tu, Pak, de to mappangewa de na malempu. Engka tau tu lempu bali basa. Iyanatu bali basa iputara lao kenro-kenro itettai malempu. Cuma itu ko engka gaga malempu masija itebbang. Iya nengka jokko la e malempu tappa itebbang masija. Biasa tu pajaba e ko engka malempu tappa masija ipecak. Iya ko engka majekko, monro metta iya tu, nengka aju majekko, monro metta. Tapi iya toni tebba matteru tama dapureng. Itunumi. Jadi idi pajaba e ko mettai monro hati-hati ki. Aja kamma majekkoi, na mettai monro, langsung itu tama dapureng e matu ko mate. Aga terjadi upa paringerrangi memang. Kemudian, iya tu lokae ko mabbuai jantunna tu jolo, pita de na pita buana. Aga maknana, ko engka gaga memu jama atimmu je mupakanjaki. Imonri pi assele'na, keikhlasanmu lebih dulu. Ini tu maknana. Ko engka gaga aja teppa maddekeng, engka apa tu tau nasala ya ka siaga sarona. Wah, teppa saro na sappa. Di penajjama na teppa sappa saro. Iji aja. Makanja sa tapi makanja ko keikhlasan. Ina sisala tu ko ikhlas si tauwe. Agi-agi monroi mu ikhlas, tette manyameng. Maggalung ko mu ikhlas, maggalung manyameng. Mencintai pekerjaan itu penting. Namo maga gampanna jama-jamangnge ko de mupojiwi tette. Maka kecintaan terhadap pekerjaan itu penting. Kemudian, iyaronna wija-wijae makkedaka onna engka iya ko meki makkibbuai tapakkanja-kanjaki ya. Ke asa pakanjaki, ajjenneki jolo nappa berhubungan. Ajjenneki, aja lalo na de tajjennekengngi, pa na jenne mo ta insyaallah engka barakka. Yang kedua, iya nengka tau berhubungan cakkaruddu ladde na berhubungan matengnga tu mabbicara anakna matu kongka. Iya. Nengka anak make tanappa manenna tau cakkaruddu iya tu. Oke. Itu. Jadi, ita pakanjaki. Itu ampa iya na jenne tauwe kan mainge'ni. Aja tassekekang, Ibu. Iyatu perentana engka hikmahna, Pak, Bu. Termasuk tu makkunrai ko manrei, nattenna bitta nabukka timunna. Iyami ko timpui natabbukka, iya ko makkemai tattutu. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. Wah, wah. Aja tabukkai timutta ko makkemai, tatutui koe. Magai, toli botting paru tu lakkaitta. Iye, iye nakkema makkunrai natutumui timunna, insyaallah toli botting paru lakkainna. Tapahanni? Iyatu timunna makkunrai yase sisambungi sibayawae. Ko de mopa tapahangi, makkunru tongangi. Iye. Biasa to narampeng gurutta nasaena, iya ko manre ko aja lalo nattekka limammu mabela lao mala nanre. Okkoina yolomu mala, kapa tu tau manre pada eskapatorre limanna, hi. Maka bela. Nini aja, okkoina yolomu, ya ko peco lada mi ya tona tu. Naputarakammu ko atu tau, nalekko kada tabe engka bale. Aja na mabela limammu mattekka magai, supaya malomo i dalle'mu musappa. Iya, malomo musappa dalle. Nengka tau mattekka limanna maka bela pada eskapatorre makkoe ai. Maka rejji palellu dalle iya tu. De to gaga tau tete aji makkoro. Iya. Hikmahnya itu. Luar biasa. Tapi anakta ko meloki ko maccai katu makanja ladde. Tania paddoangeng pejje. Pejje. Sunna Nabi tu. Iya ko melo i manre, tasuroi manre pejje halusu cedde. Tapassadiangengngi pejje halusu, iya ko engka tau lao Makkah, Bu, lao umrah, lao gi haji, aja na iresam sabbata surang, tapodangi nalliangengngi pejje Makkah. Garam Mekah, engka tu maridi-ridi. Itu garam Mekah. Tasuroi melliangengngi. Makanja ladde tu pejjewe. Iya ko melo i manre te nappa manre pejje cedde, purai manre nappa manre cedde pejje, itu dicerdaskan otaknya. Macce itu. Kuat juga hafalan. De napatakkalupang. Yang kedua, iya ko manre pejje tauwe nappa manre, de nakennai keracunan makanan tu. Yang ketiga, degaga aroane nakenna lama syahwat, yako manre pejje cedde napa manre. Iya. Yopo mi di takkala lobe e sabbarani. Tau maloloe mi mani e Pak Guru. Iya, makkeda pekko ni pekko labai sabbarani. Saya pernah baca di salah satu penjelasan Sayyidina Ali karamallahu wajhah, tata cara mandi junub laki-laki itu beda dengan tata cara mandi junub perempuan. Ternyata wita ko hadis engka dua rupa. Engka tu majjenne isappurumi ulue gangka doccile dini bissai ajewe. Koto dio junnu. Engka to sempurna jenne'na. Ternyata menurut penjelasanna iyaro biasa baca, iya kaminang makanja untuk aroanewe de naselesaikangngi jenne'na. Gangkami ulunna siba doccilinna, de nabissai ajena ko majjenne pammulang pada saat mandi junub. Tapi pada saat mandi de nawedding nakka ajena, menempel di lantai, aja niakka ajewe. Iya ko iya tu nulle selesaipi matu cemme nappa mabbissa kaje. Hikmahnya itu tidak lemah syahwat bagi laki-laki. Iya makkunrai itu sempurna jenne'na, nappa. Makanya ada dua tata cara mandi junub. Kedua-duanya dipakai. Tapi ternyata menurut penjelasannya Sayyidina Ali, yang paling bagus bagi laki-laki adalah tidak menyelesaikan wudunya. Tapi iya ko cemme aja nakka ajena. Itu. Jadi di aroanewe iya. Ini hikmahnya luar biasa, Pak Bu. Kemudian, anak taunna, anrena tapakanjaki. Tasuroi mabbismillah. Namoja bismillah mi, Pak, tapakessingi. Iya tu amalanna gurutta Kali Sidenreng. Salah satu Kiai Haji Abdul Muin Yusuf amalannya bismillah. Bismillah. Pak Japar Langko siruntuka, nasa biasa ulura gurutta Kali Sidenreng, mappammula ko pesantrengnge Bente Walai, laulurengngi lao Bone, mammaulu, ina mabbismillah matteru. Iyamiro tuli nabaca ko te, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah." Iya nakkedo, "Allahu Akbar." Iya na mammakosi, "Bismillahirrahmanirrahim." Tuli iyamiro gare nabaca, noi pole otte pajani mabbismillah. Menre sinalura rewa mabbismillah. Lettu mani pesantrengnge Bente gare napaui, Pak Japar Langko. "Pak Kiai, meka makkutana, akkasiaga baca ro na bismillah ro, Pak, tuli mabbismillah ki wangkalinga nasang. Maje nangka tuli mai reke." Jadi gurutta baca bawanni. Ternyata salah satu amalan itu basmalah. Iya. Jadi engka ko ilmu hikmah itu, maderri ka tia Pak Buta kejenna-jenna makkeda, ilmu, hikmah, pada-pada muije. Iya ko makkeda te hikmah, ilmu mato. Iya ko makkeda ilmu, ilmu mato. Ternyata sebagian ulama mengatakan yang dimaksud ilmu hikmah adalah ilmu yang lahir dari ilmu. Bara'na, nassuro haddese'e. Pada iyaronna makkeda, aja nabukkai timunna makkunrai ko makkemai. Engka hikmana, iyanaro naseng ilmu hikmah. Hikmah dari perintah. Tapi aja lalo tarubai, apa megani makkokkoe paccarama narubah. Makkeda iyaro sempajangnge menyembuhkan. Biasa waccara marro menyembuhkan. Katabbere'i makkoe, roko itae makkoe. Jangan sampai itu hikmahnya. Jangan sampai gara-gara iya maniro sehingga massempajang tauwe. Iya bahaya ladde. Gara-gara pada mani ko olahraga iko massempajang, ngonro tona Allahu Akbar. Wah, nasaba melo ni, iyanaro melo naccuri ro gerakan kesehatan, ya kalimai makkolo monri leje cedde naperroko, natongkani ulunna menre, ajamo. Hikmana mi ero gerakanna sempajangnge wedding manci pabbura, tapi aja nero manci tujuang. Apa'na iyaro manci tujuang bahaya matu madi monri, ana monri, ko dena nipapahangi, magai. Iya naruntu'i Cina, tamo ku Indonesia, nappa magguru senam yoga, natakko lebbi yasei manfaatna yoga e na sempajangnge, mesa nasalai sempajangnge, nasama yoga bawanni pale, namakanja mato, itani gare bahayana. Jaji aja natanero manfaatna mi, jenne'e engka manfaatna, hikmahnya mi, aja lalo taruba iya masalaewe gara-gara iya hikmaewe. Pa mega tu tau iya maniro nonroi fokus, naseng, oh, ternyata ko to mappuasa, diet. Wah, dena gappalana puasana, Pak, melo mi diet. De to ga makkoro. Ini yang bahaya, makkunrai na je tu liwa, Pak. Makkunrai mi tu lo cara mai je maega, Pak, iya metto maega. Tegere roane hece de mi aku meni na ce sunna mi nonro ye. Iya mana makkunrai je nala tellu sulapa. Mega memettoni aroane ne, mega memettoni makkunrai ne aroane. Engka lalo makkeda satu banding tujuh. Iya mpa ibu lo podangi tajagai laloi lakkaitta. Apa iyatu biasa sandala mi ninna tauwe ulawe makkokkoe namo lakkai ninna tau-tauwe. Iyana de namakanja bateta piarai lakkaitta bahaya ladde. Pa maega tu pangalakkai. Pa enangka pura botting ciddi engka tu enneng anak dara de gatawana. Nacia apoi pabbaine lakkaitta kedua. Naseng de umelo iya bawanna. Tajagai ni pale. Pa engka tu enneng anak dara de gatawana, tapi de to tu namaladde mappakatau-tau iya tu anak dara, iya tu janda bahaya ladde. Iya tu janda, betta iya tu. Tapi de to nakko akko de. Makanya ga makkokko apa? Tamani kamara'e. Patuo lampu, napatettongi tonsisna, napajalangi HP-na, nappa mattiktok. Mabbaju ponco, massulara ponco, kolle-kolle. Aku pengen dia jauh. Aku nih. Awe. Iya. Makanya tu, Pak, titani gare, ko tu video-video taccipolo-polo, kello-kello ni naseng aku pengen dimanja. Wah, isenang kadudae naseng aku pengen memanja. Siruntu. Iya nama koko bahaya. De to gaga ko Tete Aji e? Alhamdulillah. Setang loppo iya tu. Kello-kello. Jagai wi anakta he. Apa iya nama koko apa masalah media iya tu yasengnge HP cecawali. Wedding madeceng ku ipake ko decengnge, wedding makkasolang ku ipake ko majae. Showbiz HP mi tu. Egare. Itu bahayana. Jadi, tajagai wi anakta. Pa aja nana mega makalelleang. Iyaro, tapi taniana je anak mappakatau-tau makkokkoe, namo ambo'na. Tapi nalamui deceng nengka katto-katto. Mammulani tedde HP nataro katto-katto. Pa anak-anak makkatto-katto, anak dara makkatto-katto, kalolo makkatto-katto. Runtu tokka lato-lato makkatto-katto. Iya, katona lato-lato makkatto-katto, nakko de biasa nadapi katto-katto, iya tu anak-anak. Iya, we, mangoto pole kapang seka makkatto-katto, ko te lato-lato, nakko. Iya, nakko taro ni de namarigaga daripada ma HP. Iya, de naga dosana ko katto-katto, tauwe mani nalinga. Goddo cilie mani sedding metta-metta ko mani. Iya, daripada masolang matanna. Iya. Naiya namega makkokkoe, Pak, nalenni HP anakna, na tau de nasadia makkatenni HP. De nasadia, nikukka maneng no makalelleangngi. Pada mui lakkaita, Pak, Bu, tajagaiwi. Bainewe jagai, Pak. Mega engka masalana. De je nassempajang. Tappokkomi HP na patama. Ko engka masalana, mappangewangi siba lakkainna. Wah, tappa bikin status, "Menyesal aku." Puah. Hatiku terbelah. Puah. Nappa mala gambara lope-lope, nappa sitonra-tonra, nakkeda, "Aku menyesal seumur hidup, ternyata kau begitu." Wah. Sisennang kemmitai, tappa nasessabar sai. Wah. Lepak doca. Ini gare. Iya namanya kan. Tani gare. Ini yang bahaya sekarang, Pak Bu. Jadi, kehidupan kita tantangan memang besar. Tapakanjaki bateta didi anakta. Nabitta sebenarnya sudah wasiatkan, ajari anakmu memanah. Nasuroi Nabitta pagguri anakta mappana. Ada ulama kita yang menafsirkan secara kontekstual, bukan tekstual. Makkeda yasengnge mamana, menarik busur itu butuh fisik. Latih fisiknya anakmu. Kemudian memanah itu adalah ada target, ajari anakmu punya cita-cita. Yang ketiga, memanah itu butuh kesabaran, ajarkan kesabaran untuk anakmu. Berulang kali dia memanah, kadang tidak memenuhi target, tapi ajarkan dia bahwa menarik anak panah pasti ada hasil. Maka ajari anakmu sabar, pagguri anakmu telaten, ajari fisiknya anakmu. Iyatu ampai ko bosiwi, suro anakta mabbosi-bosi. Iya anakku, Pak, nabosi tappa, "Bapak, ayah, silakan keluar." Iya nabosi. Aja talari. Oh, bosini, bosini. Pakalicubu anakna, nappa nakalemmoi. Pallasang memang. Tari nakenna wai bosi. Tabacai bawang, "Allahumma sayyiban nafi'an." Nappa tasuro mabbosi-bosi, werrungi sara'na, pabbosi-bosiwi. Itu air hujan melatih fisiknya anak-anak. Yo pui di anakta, melo sikolangnge, lai kalemmuini. No pole motoro, lai teddungi. Ui, teddungi matteru. Onro to na depa na bosi na bolokang, nappai mallung. Namaka dodo. Iya na bosi passu, iya tu ampai ara e ko bosi makkalariang massu, yo pui di lari manengngi lao maccino. Nih, apalagi air hujan bulan 4 itu barakka loppo. Iya. Iya tia ko bosiwi, biasa ko mattangangi bosi, saya naik motor, biasa uka sumpaku itu. Baca salawat dengan ayat kursi, kemudian pangangi sumpangi, niakangi malai pabbura. Insya Allah. Maka ketika itu pabburana tomatoa itu wae bosi mi. Aja mi namaega. Tu pabbura de to namaega ko sitengnga panteng itinu lasa matotu. Iya, aja mo namaega. Ya ko engka wae bosi wenni Juma, ya na bosi wenni Juma, bacangi Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, ayat kursi, bacangi salawat sebanyak kita mampu, nappa tasuro minum. Barakka itu. Atau tapattima langsungi pole langi, bacangi ayat kursi ke 41, nappa tawarrung, tapinungangi anakta itu untuk kecerdasan. Makanja tu. Tu air hujan itu luar biasa, Pak. Barakka nengka tau degaga anakna, mettani mabbaine, metta mallakkai, degaga anakna, tasuroni. Ko uleng eppai, bulan Naisan, pattima wae langsung pole langie, nabacangi suratul Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Al-Kafirun, ayat kursi, masing-masing 70 kali. Nappa musuro minungi pitungngesso. Iyako genne pitungngesso ninu nannippi, engka anak biccu nariwa, iyako anak makkunrai suroi mala anak makkunrai napiarai. Iyako anak aroane nariwa, suroi mala anak aroane napiarai, nappa yaleng keturunan. Iyami ko mannippiwi mattampu nappa teddengngi se'na tampu'na, berarti sudah ditakdirkan tidak bisa punya anak. Itu yang disebut dengan air Al-Quran. Iyanaro tapake. Makkeda, "Ide apa Ustaz ulle iyatu maka tu lampe donne?" Ambil yang paling mudah dalam hadis. Cari orang paling miskin, sappaki tau kasiasi, pitu ko Jumai tasidakkaiwi, tasuro millau doangengngi. Karena itu mengalahkan 40 ulama. Engka ko Tete Aji he. Tau kasiasi pitu. Tania tau perri a, tau kasiasi. Pak sisala tu tau perri e siba tau kasiasi e. Yasengnge tau kasiasi melo i manre na dega. Yasengnge tau perri engka motoro na melo i mangoto. Iyanatu maka ega. Toli makkibua surat keterangan kurang mampu penno kantoro desa. Iya nangka bantuan de na meganna. Engka BLT, kurang si, BLT kurang. Mabbulawang lo tarima BLT. Iya mana tau perri maneng mi tu, tania tau kasiasi. De to gaga koe. Iyanatu peddiri ulunna Pak Desa. Pekko tanna de na meganna kongka bantuan. Na mega bantuan, mega to tau perri. Na rata-rata itu tau perri, tau masekke. Makarajji tu nasaba engka metto parinsina nasa idi lagi de nagenna. Mana kami ale tauwe? Oh, tuli macipi pappeneddinna tu. Nah, iya. Na idi matoje tu nonroi, Pak. Eko meki manyameng pappeneddita magampang. Makkeda la tinro la tunrung. Iya ko genna idimu malliang motoro sapeda na muelli. De no mala saulu. Ko genna idimu malliang oto motoro na muelli. Na buakka mako motoro de tu ka madottorokang. Yo pu idi genna yalliang motoro to maccicil oto. Mapeddi ulu. Nacicil maneng, motoro nacicil, spring bed nacicil, penne nacicil, daster nacicil, obe. Ambala nacicil, nacicil maneng. Na makkeda gurutta tu, nalebbiremmui tu, lebbiremmui nalellungnge sujangan, na iya nalellungnge tanggala. De to na mega paccicil okko e. Mega. Onro to na lakkainna tuli nanoko, monro-monro ko tu kunrui dalle, jokka nolo makkareso. Niga suroi. Tuli makkeda sama nyameng nyawana yanu, magai, boh, mangoto nasa yanu, nyameng pa nyawana, niga makkeda, tau tudangi ko tembok-tembok e. Padahal iyaro tau mangoto e tau mapeddi ulu, naseng sekkadaga siakka majara cicila tau pemeng. Iya, idi mitu tau tudangi makkeda manyameng, aja tasussai aleta. Aja tasussai maccicil, maccicil. Iga aga ji gunani pasipulung. Penne na 50 losi. De to nanrei, penne palasti mi nanrei. Ih, mellini penne maka soli, yo kimana asenna hajjianu, hajjianu, hajjianu. Isusung ko lamari tudang riolo topa. Mana kaje penne lari lao ko ruang tamu. Itu isu kemana ni ko sisana memang rela penne palasti. Reppai penne plastik e diarinso. Napake padahal engka penne soli ilaleng. Cere-cere kristal, buka maneng susu mappammula madenni gangka maraja. Cere pannoi miosi napake. Pekko je tu. Makkoga? Makkoa. Salisapa'na makae soli, lopi malleppa napake. Sisenna massempajang parellu, ya keddikengnge nala. Pekko iyaseng. Iya aja tataroi baratta, Bu, iya tu ko mate, baine kedua mi tu malai. Iya. Iya. Tapake, pake beribadah. Ya ko engka baju baru, tapake massempajang. Engka meto pesan gurutta Pak Prof Quraish Shihab. Ketika dia bawakan kuliah umum, makkeda engka tu barakka'na pakeangnge ko tappa ipake massempajang. Iya ko bunga melli tappa mupake massempajang, de naburu iya tu nengka pattolana. Tapi pakeanni ya, aja tosi takkeda nengka baine tappa sempajang ko depa namatoa nengka pattolana aja. De, pakeangnge mi. Nggih. Iya nengka aja agi. Telli waju-waju, langsung tapake massempajang. Insya Allah de naburu itu nengka pattolana. Biasa lau tes, Pak, biasa utes. Makkedaka de meka mitai. De ume melli waju-waju. Meka mitai kega. Allah, de welli waju-waju. De sia napaja te pale waju-waju. Dakku makkotongenni nasengngi gurutta. Wattungka mento makkeda de melli waju-waju. Meka mitai, meka toli pake ye, gangka buru, meka mitai na pura-pura Allah, depa na nappai lebbi siuleng upake. Engkana tau massidekka waju-waju, kadang ka waju-waju tapake massempajang. Itu barakka'na itu pakeang ipake massempajang, Pak. Makanja ladde. Iyeni pasimula mo sempajang, insya Allah kabarakka'na itu waju-waju. Jadi waju-waju sulara tappa pake massempajang, makanja tu, Pak. Kemudian, upasengi, ini wasiat. Iyaro anakta yang sudah sekolah begini, napalani Alam Nasrah, Al-Insyirah. Tasuroi bacai. Iya, anakku yang menghafal Al-Quran, baca iyaro, Nak. Tapura massempajang subuh, baca kapitu, ya ko puraki massempajang assara, baca tiak kapitu. Engka napaggurungeng gurutta ro biasa diijazahkan langsung ke saya tentang surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ibaca akkapitu, setiap ciceng ibaca yemma yeloe. Akkapitu tapi assara mi siba subuh. Iya tau makke itu cedde nanre, cedde tomi tinrona. De mettona me matinro mana mata. Saya hitung-hitung kemarin jadwal, kadang dalam sehari semalam itu biasa tinroku de nasiaga. Makkedaka, iya tongeng mi ro barakka'na gurutta ro napaggurungeng surah Al-Insyirah. Makkeda, ko mubaca mui na Alam Nasrah, dua mi wettu nasuroangnga, subuh mi siba assara. Iya mupura massempajang assara, aja murubai posisi tudammu, baca surah Al-Insyirah. Setiap lettu mubaca ciceng, amma yelomu. Iya ko pagenne kapitu, de tu namega tinromu, de to namega anremu. Itu. Kemudian orang yang mengamalkan surah Al-Insyirah itu pasti derajatnya diangkat. De nancaji roppo wija-wijatta, insya Allah. Tasuro pegai mabbaca ero. Iya matoti bacangi nanae ko mabiccu mopi, ibaca ko pala limae. Iya tu makanja ladde ko mangaribi pada onnae. Melo nitama mangaribie, esso Kamisi. Tabacai surah Al-Insyirah ko pala limatta, takkammuangi mako nappa tawerrung, tapalenna iyo ko arona. Iya ko inna, okko sarana, iya ko inna akkaena okko arona, supaya de napaccecereng nanae. Iya nengka nana pangemosiang, bacangi na ataena akkatellu tawerrung okko pala limatta, nappa tapatadang okko arona. Iyami ko ambo'na paccecere, bacangi Yasin na masija makkappo. Ko kambo tuli paccai-caireng. Nah, iya. Tapi manessa matoje torone, iya ko makanja mui servisna de napaccai-caireng. Iyami ko toli makkebbi de tajampangi, oh, salamaki. Makkobbi, makkobbi. Itu ni makkeda, magasiko. Ai. Maderri tene, meki lo galungnge. Galung, galung, galung. Nah, karena itu masalah. Iya. Pai torene ko menre syahwat na sitengnga mettomi otakna makkanre tu. De metto na normal. Makanya tu maderri kapau-pau, maderri codo bawang, kada maga siaji ti, engka nacinnai. Ternyata memang ubaca ko kitta sejarah, yang paling pertama diciptakan di manusia adalah kelamin. Iya mettoro punggawa. Alena metto apa mula, depa najaji ulue, alena yolo. Ai, alena metto apa mula diciptakan, jaji alena metto punggawa, makanya jalalo tapasalai. Iya na punggawae sala tu bahaya. Iya, iya nakkabbi alengi masija. Iya lalo ko meki masempo dalle tamagampang abassaki malengi. Iya ko depa nillauwi talengi insyaallah. Engka lalo tu narampe gurutta makkeda, iya ko iko bajjulluangengngi natakko mario lakkaimu, pada appalanna ko loko umrah kaciceng. Maka tanre appalanna tu idi aroanewe ko macinna takkabbi bani baineta makkeda meki kalau umrah sayang. Magampang. Itu aja tassekekang ibu. Iya. Iyaro ti ampai makkedaka, ko meki malai sipa'na nabitta magampang, ciddi na bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Insyaallah madecenni. Aja tasussai tauwe. Iyanaro bawang, Pu Imang, aja tasussai jamaata. Mabbaca siapa aja, tau matoa i monri, tenre-tenre nutuna tuli, aqimis shalat. Dilulu koe, rate mopi. Aja na malampe ladde. Ponco-poncoki ni, apa tu imang, puah, nalani ongkona. Na tau madodo nai monri. Ja, paponco-poncoki. Idi makmungnge aja tau sasussai Pu Imang. Nappai tellu aya nabaca imangnge tuli makkedani, "Aham." Bettuanganna roko no. Ide. Aja. Ustaz, aja musussai jamaamu, maccarama siapa aja. Takkarudu rita tuli kado-kado, na tuli engka mopi maddakwah. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menit maccarama tuli mangale-ngale ni. Engka he. Jadi aja, ya moro, idi gurue aja tasussai muritta. Memana ko nissengngi pelajarangnge, memana ko maccai. De nulle anana'e silalona magguru bahasa Inggris, magguru matematika, pura magguru matematika, magguru IPS. Mapeddisi memang. Na depa na macekke otakna maddekeng, isuro si mabbasara. Na kadakala melo mana ko dapat aserai. Pabbunu tau iya tu. Jaji engka metto tu, dan saya baca itu di kitab hikmah, ternyata ya ko engka anana yaleng kemampuan daya mengingat kuat, masija makkapala, lambat tu memahami. Iya ko masijai mappahang, lambat tu makkapala. Iya nengka anak masija makkapala, makunru pahang iya tu. Maderri tania, ha? Tapi iya ko makkapala, masija. Tapi iya nengka tau masija mappahang, marejji makkapala. Jadi, otak kering dengan otak basah. Otak kering itu adalah otak untuk penghafal. Otak basah adalah otak memahami. Jaji aja tapassai anakta kada mutlak pada-pada padi'na, makkada katellu mi ulang napala ide, de na pada-pada maneng tau. Aja. Pada iya, pada ulle makkapalae, maka kunru otakku. Gurutta na biasa ko pesantrengnge naseng, meji tette-tette ulummu iko cedde na encer-encer otakmu. Tapi ko engka gaga, masija upahang makkada, oh, makkuya anunna. Jadi ternyata memang begitu, Pak Bu. Jadi ko engka anakta matengnga mappahangi, papahangi ni anak-anak pakunrunna iye, itu masija makkapala matu itu. Magampang makkapala. Jadi memang Allah anugerahkan itu. Kemudian yang terakhir, uwasiatkan ibu e. Makkedaka onna tajagaiwi aja tasussai padatta rupa tau. Ko meki lolonga barakka. Tapi engka tellu agaga aja tasalaiwi. Nomoro siddi istighfar. Tapegaiwi. Apa iya tu istighfar e manessa lettu ko Puang Allah Ta'ala, pa dega nalawi ko tania Puang Allah Ta'ala. Yang kedua salawat, tapegai tu salawatta. Ya ko mega salawat, insya Allah mabbarakka. Salawatta tapegai. Nappani tu salawat, namo to kapujian mi massalawat lettu to. Engka ronna, "Maulaya sholli wa sallim daiman abadan," iyaro bacae, iya ku iyaro ta amalka, Bu, namo ciceng mi ko mangaribi tabaca ciceng ko subui, atau setiap sholat fardu tabaca iyaro salawat e, de nengka nasalaiki anre. De nengka. Insya Allah, Bu, de tamasela ko anre-anremu. Engka lalo ha, biasa waccaramang, biasa upake, wettukku makkulia ko Juppandang. Iyaro anggotaku, maderri napodang, nakebbi naseng. Bacai jo paddoangemmu. Itu, engka tu paddoangenna ulakuttu e. Iya nengka bali bola mannasu-nasu timmaui baunna. Tabaca banni katellu nappa temma elota tanre matu iya tu. Iya. Pa iyaro bali kamaraku tau Palopo. Ina iya nakkapuru, immau ibaunna. Ae, makkeda manre kapuru matu, iye. Sikkiri'na ulakuttu ibaca, "Subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi." Ibaca katellu nappa yemma elo, insya Allah muanre matu iyatu. Engka biasa tau panrita podangnga, makkedana, iya matotu nabaca te kapitu kongka nacinnai. Meko manre ulu bembe, baca kapitu nappa muemma elomu. Insya Allah engka tau bawakko tu, dena metta nengka tau bawakko. Yang penting amalkan. Akkatellui baca pallawangenna bangngi sibekka mae, akkapitu sesudah sholat, dan setiap maghrib dengan subuh dibaca tujuh kali. Amalkangi matteru. Tapi iko tau malolo aja mupake. Iyami ko imang siba pegawai sara, guru pangaji, jama-jamanna iyami ro bawang, na tania PNS. Saya kemarin dapat ijazah dari cucunya Gurutta Datuk Kalampayan di Kalimantan. Ada doa itu, makkeda iya ku iyaro nabaca untuk imam ya, aja mualai ko tania imam. Untuk orang yang mengurus agama, de nakasi gaga najama lainna sekalinna agama. Iyanaro tapake. Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabats. Itu dibaca tiga kali setiap selesai sholat. Magai, de nappa tu te pampengeng ko pasidekka. Idi imang. Iyaro tabaca, tapi ko de tapalai sabaraki. De ulang ya, Pak, napalai matu tenne imang nalolongeng maneng. Ah, iya. Tapi engka tu salawa, Bu. Ko meloki ele dalle pada wae bosie. Pada wae bosie dalle sitodong-todong. Kega, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Baca ke 11 ko mangaribi, 11 ko subuh. Pada tu wae bosie dalle. Ya ko de tapala iyaro, wal lail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko macella ni matanna essoe, 7 menne melona tama subuh, baca iyatu. Wal lail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tabaca ciceng manammo tabaca. Pada tu wae bosie dalle e pole. Tidak terputus itu. Dan ini saya dapat ijazah dari gurutta. Ini saya wasiatkan, mudah-mudahan engka barakka talolongeng, tillau doangengngi anakta, magguru okkoe mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iya ko laowi anak-anak e massikola, titai-taiwi, Bu, bacangngi inna anzalnahu. Titai-taiwi, titai-tai matteru, gangka teddeng. Iya ko akkatellui tabaca nappa teddeng, akkatellu. Jaji titai-taiwi, iya ko tantara lao sikolangnge ko jokkai tama, titai-tai tabacangngi inna anzalnahu. Insya Allah, iya tu anana'e mabbarakka, macca. Macca. Iyami ko makkedai, de apa ya awan Ustaz? Aja nanaero tapake. Tapi engka tu, saya diwasiatkan gurutta. Iya ko meko daftar ri anakmu ko sikolangnge, esso Salasa. Iya ko engka anak mi patama pesantrengnge makkeda coba daftar ri nak esso Salasa, de tu nalari. Magai, karena hari Salasa diciptakan ilmu. Iya ko meko melli kendaraan, elli esso Siningngi nak, de tu naburu nangka pattolana. Iya miko melli Juma'i sipanrasa-rasa ko tu. Itu wasiatna gurutta. Ternyata memang itu ada hikmah-hikmah di balik itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.